Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yom. Kuv zoo siab uas lub sij hawm no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus rau saum huab cua no ib zaug ntxiv dua. Es ib yam li tias kuv twb mus ploj tau ob peb hnub no lawm es tsis los tshwm saum huab cua ces twb yog hais tias muaj kev nyuaj nyuaj siab ntau tsav ntau yam rau ntawm kuv lub cuab yim neej ces kuv cia li mob lawm na yom, cia mob lawm ces kuv thiaj tsis tau los tshwm rau saum huab cua no lawm. Es hnub no kuv los no ces yog kuv yuav los hais ib qho kwv txhiaj mus rau ib tug tij laug los yog txiv hlob txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Es kuv kuj ua tsaug hais tias kuv lub neej muaj kev nyuaj siab ces tus txiv hlob koj kuj xav kom kuv tuaj hais kwv txhiaj kom kuv hnov qab kuv tej kev nyuaj siab no na yom. Ces yog li ntawd koj kuj caw caw neeg tuaj hais kwv txhiaj rau kuv, kuv ua tsaug ntau ntau kawg thiab os, ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm thiab. Twb yog nyuaj nyuaj siab ces thiaj tsis tau tuaj hais thiab, kuv xav ntau ntau thiab ces thiaj tsis tau tuaj hais lawm thiab, kuv ho mob lawm thiab no ces hais los lub suab twb tsis zoo lawm thiab, kuv thiaj tsis tau tuaj hais thiab. Tsis tag li ntawd los kuj ua tsaug tag nrho rau cov fan cov phooj ywg uas nej nyiam nyiam mloog na yom, es nej pom kuv los hais ua si li no no ces nej kuj txhob txhawb dag txhawb zog thiab sau ntawv hu tuaj qhia kuv hais tias zoo li zaj movie kom ua lub hauv paus mus rau lub hauv ntsis, hais li no ua li no es kom nws zoo thiab nws lom zem no ne yom. Es kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug los yog tus txiv hlob txiv ntxawm yom. Es yog hais tias hais es yog hais tias nws ho tsis hais lawm no los ho hais zoo zoo hais tias tsis hais lawm es tsum xwb ne yom, es txhob hais tej yam ua rau kuv poob poob ntsej muag ces kuv kuj tsis xav tuaj hais lawm thiab no na yom. Ho no kuj ua tsaug rau cov nej nyiam nyiam es nej txhawb txhawb kuv dag kuv zog thiab hu tuaj qhia kuv tej thiab. Kuj thov txim ntau, kuj muaj ib txhia uas nej pom es nej hais kom kuv hais kwv txhiaj rau nej es kuv ho tsis tau los hais rau nej cov hlo li no los nej ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab os, vim rau qhov tias kuv yeej nyuaj nyuaj siab ces kuv yeej tsis tau hais tias yuav npaj los hais li thiab na yom. Ces tej thaum ces xav tau ces hais, tej thaum ces nyuaj nyuaj siab xav tsis tau ces twb tsis hais lawm thiab no. Nej sawv daws maj mam ua lub siab ntuj ntev, kuv yeej yuav hais rau nej, maj mam tos kom kuv siab kaj es kuv mam maj mam muab nej cov kwv txhiaj hais ib txog zuj zus rau nej na. Es txij no mus no ces caw sawv daws ho los nrog kuv mloog kwv txhiaj ua ke os. Es kuv twb tsis tau zoo kiag tiag es caj pas los tsis zoo es hais tau tsis zoo los nej sawv daws lam mloog txhob xav li cas pub rau kuv thiab os. Txij no ces nej sawv daws ho los mloog kwv txhiaj ua ke, ua kev lom zem mus thiab na. Es ua tsaug ntau nej lub sij hawm os. Niam luag leej tub caw kom nim yug los ua kom leej niam thiab leej txiv es ib leeg me tub cag los nto moo es kom nim txawm txawm los hab nqe txawm zoo es tus me pub pub tuam nqe phav phav li nphoob es nim twb txawm txawm hais lus mos tuam ntxuag lus zoo los kuv niam ntxhais no es kom puas paub tias yog Hmoob npam no ib zaug los me pom niam Hmoob os mog es kom ho nyob deb deb tuam tis ua deb npau luam no es yog tsis muaj siab tiag ces txhob hais dam hais deev kuv niam ntxhais nploos me siab es kom nim tsis nrog peb koom teb mus los koom chaw txoov es tsam muaj niam ib hnub es kuv niam ntxhais nco nco kom ces nim tsis paub kom roos teb los roos chaw es nyob ntxeev ntuj ces teb twg es yuav tau ntsia me tes me tom roob hauv pes kom nyob sai zis los ua zog koog es nim tsuas hnov nej roos teb fab kis los Lub me Hmoob ces tsam kuv niam ntxhais ho los ua neeg voj neeg vwm zoo ci tas ntua niam liab me cuam es kho kho siab kaus neeg lug. Dam ncaj tsis txhob ntiam teb no mus los ib ci zoo mus zoo os mog. Niam sim me neej no yuav me Hmoob luag los, ho tub cas kom nim txawm txawm xeeb los txawm yug es nim yug xeeb li zos los ua tag kom leej niam thiab leej txiv es ib leeg me tub cag los tuaj lawm nce qhua es nim txawm txawm los mus tuaj. Nqis zoo zoo ua luam mog kom nim muab suab pas ntsha piab hais soob yus. Yeej nqes nrho lus tshuaj es kom puas paub tias kuv niam ntxhais ces yog Hmoob Npam no ib leeg ntxhais nyob tos roob mus los lawm hauv tsuas es tsam kom lam tsa ncaus dag kuv niam ntxhais mloog me siab nyob nqes muas muas es ho muab kom hlub hlub los nqes tshuaj tshuaj los tsam kom nim nyob kom ib rooj ntug deb mus los. Ho tis ua deb kuv niam ntxhais tsis rooj ci tas ntua peb rooj niag teb no es nco nco kom ces ho paub kom nyob ces ntus lawm ces teb twg es ho tau tsa muag los mus ntsia ces ntus kom nyob es me tom roob hauv pes los ua zog koog txhua es kom nim nyob kom ib rooj ntug tsuas hnov lub me npe teb chaws Fab Kis nto moo lug tuaj es kuv niam ntxhais nim tsis paub ces tsam nco nco kom es ho los ua neeg voj neeg vwm nyob es zoo ci tas ntua niam liab me cuam es kaus deeg dus daws ncaj tes nus nuag tsis txhob tas ntiam. Teb no ib ci me mus zoo ntsuab yuav Hmoob luag leej tub. Niam sim me neej no yuav tub Hmoob luag leej txib cas kom lub me suab ncaus hais lus kwv txhiaj es nim hais soob teb yus yeej kho siab cuag xwm ci tas ntua ntiam. Teb no ib ci me mus noog koj kim yam mog nim ua neeg sab seeb li yeej nyob ib rooj ntug mus los lawm nqes ib sab es tsis muaj siab tiag es tsis txhob tsa lub niag ncaus hais dag hais dag mog kom puas paub tias kuv niam ntxhais tsis yog nkaus mos ab los tus zoo li kom xav es kuv yog ib zaug nkaus feb los lawm nkaus fab es tsam kom tso ncaus hais dag hais dag ces nkaus Hmoob no npab tus tsis paub tab li kuv es ho nco nco kom ces ho so kom lwj es thaum lawm kom qab ces thaum ntawd kom ho le khau khiab los tsis tig saib qab es kom ho me zoo phooj ywg kom me zoo xav yeeb xuas phooj ywg nyob ntawd kom ib sab ces ho muab kom me pob ntseg ntsws qab ntses tig loo los mus ua qaum ntses tsis muaj leej twg pab os mog. Niam sim me neej no yuav Hmoob luag leej tub kom los nim tsab tsab ncaus. Hais me suab pam ntsag lus tau npliag liab kho siab zoo cim tag ntua me suab kab los nqe siab seb os mog kom nyob kom ib rooj ntuj es kuv los ua neeg rau kuv ib rooj teb es kuv tsis yog nkaus mog me li qhov kom ho xav tseg es kuv nim yog tab nkaus fab mus los lawv nkaus feb tus tsis paub tab tuam nqe paub ke es yog kom ho tsis muaj siab ces cia tseg es txhob tshwm rooj plaws tuaj rau hauv YouTube tso suab pam ntsag rau hauv Face hais dag. Hais dag kuv niam ntxhais tsam muaj ib hnub kuv nco nco koj ces kuv niam ntxhais ho so kom ho qab es yuav mus tos koj hauv kev ces koj ho hle khau khiav los tsis tig saib ke kom xav me yeeb xuas phooj ywg es nrog koj nyob ib chaw mus los sawv ib teb es ho los muab koj me pob ntseg ntsws qab ntseg mus ua hauv ntseg tsis muaj leej twg khev ces nim twb yuav nrov siab nyob luag no. Thov txim na, kuv tsis txawj hais ces kuv lam hais li kuv xav xwb es nej los mloog ua ke lom zem os, txhob xav li cas rau kuv thiab os no.